Ers 1989, mae Menter a busnes wedi bod ar flaen y gad o ran arloesi ac ymwybyddiaeth entrepreneuraidd yng Nghymru. Rydym yn ymfalchio mewn bod yn gwmni nid er elw, dynamig a chreadigol, sy'n denu ac yn tyfu pobl ddawnus ac ymroddedig, sydd wedi ymrwymo i ddatblygiad a llwyddiant economi Cymru. Rydym yn pontio anghenion busnesau preifat a'r cymorth y gall y sector cyhoeddus ei gynnig i sicrhau bod pobl, busnesau a chymunedau yng Nghymru yn ffynnu. Canolbwynt ein gwaith yw sicrhau darpariaeth llwyddiannus o'n holl rhaglenni cymorth busnes ac entrepreneuriaeth arloesol, dwyieithog a chynaliadwy, wrth weithredu a chadw at werthoedd cryf o les, hunaniaeth ddiwylliannol a chynaliadwyedd. Nid yn unig rydym yn ymfalchio yn lefel y gwasanaeth a gynigiwn, ond trwy ein gweithgareddau elusennol a chodi arian at achosion sy'n agos at ethos ein brand, rydym yn helpu i ysgogi arloesedd a newid cadarnhaol. Yma yn Menter a busnes, rydym yn gweithredu i sicrhau llwyddiant busnesau Cymru.